selamat semua. Ya, mohon hati-hati sekali lagi. Situasi ini kita tidak tahu ya, dari kemarin mendung yang tidak jelas ya. Jadi rupanya tanda-tanda pergerakan daripada puting beliung ini hari ini dari Takmung sampai tadi di Banjar Siku juga sampai pukul kentongan karena takut terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Terima kasih, saya laporkan dari Jalan Kresna. Ya, mudah-mudahan sekali lagi tidak terjadi lagi. Ya, terima kasih. Lihatin bawahnya. Jadi itu. Saya ke terminal dulu karena di sana ada mobil tertimpa pohon ya, jadi laporannya banyak. Ya, terima kasih ya. Selamat malam. Siap,